Kuressaare ju ka statistiliselt, kui vaatame, ongi võistkond, kes noh, sisuliselt lihtsustatult öeldes siis teeb kõige rohkem vastase väljaku poolel pressi ja survet ja teeb seda kõige kõrgemal. Siit Sander Laad nüüd oiskab! Oi! Sander Laad viiendal minutil näitab, et oskab väravaid lüüa küll. Oo, ja neljas värav! Pall on rist nurgas ja Kuressaare juhib. Ja sisuliselt selline pool küljega värava pool olles päris keerulisest asendist ja taha üles nurkas sõber tuult.